Pamiarsa, wénten patpat cabang olahraga cabur anyar sané resmi dados anggota KONI Buléléng. Penetapan anggota anyar punika kamargiang ritatkala pamargin rapat kerja Kabupaten Rakerkab KONI Buléléng tanggal 5 Maret né lintang. Rauh mangkin, KONI Buléléng nyayubin 48 Pemkab olahraga prestasi miwah sia koordinator KONI kecamatan. Maka papat cabang olahraga inucap inggih punika Federasi Aerosport Indonesia FASI, Kickboxing Indonesia KBI, Persatuan Gulat Seluruh Indonesia PGSI, miwah Persatuan Golf Indonesia PGI. Samian anggota anyar punika sampun nglintangin proses verifikasi saha evaluasi salami kalih warsa ungkuran. Maka papatnyané sampun nyangkepin 11 indikator sané sampun kajantenang olih KONI, ngawit saking SK kepengurusan, papan nama, data atlet miwah pelatih, data wasit, kepengurusan kecamatan, tempat latihan, inventaris sarana, program kerja, dokumen kegiatan, tur maning laporan kegiatan. Cabur taler katureksain ring bidang evaluasi prestasi sané sampun katrima, kepengurusan tingkat provinsi miwah nasional, tur pangupaya panincapan SDM, kontinuitas latihan saha panyarengan kejuaraan. Manut Ketua KONI Buléléng Ketut Wiratmaja, paiketan dané kantun ngutamayang program peningkatan SDM atlet, pelatih, saha wasit. Panincapan panyarengan ring event olahraga tur maning penyempurnaan digitalisasi sané mamargi antuk maundagan. Asapunika taler Ketua KONI Bali Gusti Ngurah Oka Darmawan ngwedarang, Buléléng madrebé potensi ageng antuk ngumbasang atlet berprestasi. Ring Porprov warsa 2025 sané jagi rauh, kaaptiang Buléléng sida kajudi dados silih tunggil tuan rumah. Jadi rentang kendali kita itu terlalu luas kan ya. Jadi artinya untuk pengawasan dan lainnya, oleh sebab itu kita menginginkan. Nah, tadi misalnya Pak Sekda, kalau memang misalnya satu, hanya tunggal bisa di Buléléng kan gitu ya. Tapi kita inginkan ya satu atau dua kabupaten lah. Jadi saya kira nanti bisa ditentukan di sana, sehingga begitu besok sudah ketok palu bahwa akan dilaksanakan Porprov di tahun 2025, berarti kan ada dasar untuk kabupaten. Sekda Buléléng Gedé Suyasa sané rauh ring pamungkah Rakerkab ngaptiang, KONI Buléléng sida nglaksanayang digitalisasi data keolahragaan. Manut dané, indike punika kabuatang pisan ring sajeroning ngwantu akses database keolahragaan. Kemudian bisa menaikkan di luar dari budget yang ada lewat dengan bantuan-bantuan pihak lain, ya, di luar dari hibah APBD. Yang kedua, digitalisasi. Sedapat mungkin semua database olahraga di Buléléng digitalisasi. Sehingga kita Yasri Yuli, Bali TV.